Kannih kha tuah uknak, uksuk i man dai kha himi phun 12, miphun phun 12 cun feh kan si tikah, ziangtin si tuah hlanlai vek ihsin central pi sin va uk i, khatin khatin ti si lo, tu kha cu bottom up federal kha kan duh tikah, ziangtin si kan feh ding timi kha nasa tein tu kha kan to i, pingyashin pawl thawn siseh, kanmah CNO upa thawn siseh, mipi thawn siseh, ziangtin si kan feh ding timi kha nasa tein kan tuah rero lai. Cumi kha Falam kan ting ihsin, himi zat caan kha kan pek awk i, cumi caan sungah kha khami pawl constitution kha suai tuah rero lai a si. Cule ukchuk ihsin i dah ziangti vek pungsan hrawng ihsin, feh sehla ti kan ruat tikah khimi ciacia kan feh ding timi kha cu si lo nain tabua ah Falam Council maw, ale man Falam Administration, yang maw, Council maw, Committee maw, i pakhat khat a um ning i, cumi tangah kha local government kha a um ning. Local government kan ti tikah a miphun zawng ihsin kan feh ding maw, ṭong a bang deuhmi ka ti pei cu ti, ṭong a bang bata zaga, yinci hmuh a bangmi pawl kha pakhat in local government kan feh ding i, cumi kha one local government kan ti ding maw? Nan lolo sia cu kan ruat thei na cu miphun phun 12 kan um ruah, local government 12 um ti kha ruat ko ula. Local government 12 kha um na, amah tla khualsim, ni tla khualsim, amah i local government ten kha feh ding i, cumi local government tangah kha ziang mi si um ding te cu area um ding. Tu kan Zahau rama si le cu, nan thei ko, Zahau tlangtuan si le cu, tu ziang mi si Lenliam, Laisung, Lairal, cule, khimi, Tairon area ti vek kha a um, area tete kha, cumi kha local government tang area kha, amah area ta pathum um fekfek ti kha um lo, amah tu Zanget tlangtuan ah si le cu, ziang mi si ti le cu Ngalsip area a um, Suangdawn area a um, Thangpawl area a um, cumi area pathum kom ihsin, one local government tin kha khavek pungsan maw kan feh ding timi kha tu kha nasa tein kan ruat i, myone ukchuk i kha a um ding, cumi tangah local government kha a um ding, cumi local government tangah area ti kha a um ding, cumi area tangah ziang mi si um ding cu village khua pawl kha a um ding i, netabik i ana a tum bik neitu cu ziang mi si te cu khua kha a si ding. Ziangte kan feh duhmi cu bottom up federal kan ti ruangah himi Falam Administration Council pi kha thu a neitu si loin village sawng kha thu a neitu si ding i, himi ihsin mipi pawl au aw kha tin kha tanglam ihsin parlam ah feh ding timi kha, kan fehpi rero i ukchuk i kha, cumi kha Falam huap ukchuk i tu kha cu Falam peng hmuahhmuah kha kanmah kut sungah Pathian nih mipi kut sungah in pek zo tikah cumi huap ihsin a zo hrin hnam man thleidan nei lo ihsin bangran tein, sipuai ah ta siseh, luhkhuin yi ngah dingmi hmuah ta siseh ngah thei ding kha cumi ukchuk i kha tu kha feh dingin kan tuah rero. Cumi kha ukchuk i man kan fehpi rero mi a si. Kanmah san ah ka ti pei cu Falam tla cu thu zo zo la inn hlang te khi tam tuk cu mi inn hlang maw inn nei lo, harsa zet in ummi pawl khavek tla cu tu kan san ah ta cu um nawn lo ding. I Falam ram a kau tuk, Falam mi a simi hmuahhmuah nih inn lo kan nei thluh ding. Khami kha kan i sian lo si, kan fehpi mi si. Inn mah khua le ram rori Chin mi si, Falam ram rori a ummi inn le lo nei lo te tla cu a cang thei lo mi si. Curuangah hivek mipi i a ṭul zetmi inn le lo tla kan ni sian lo si, kan hruai ah cu ṭha ten mipi inn kan pek ding, mipi lo kan pek ding. Zo vek a si le tla Falam identity a neitu kha cu, inn le lo tla siseh, Chin mi a si cu Chin ram ah inn le lo a nei fekfek ding timi kha, cuvek pawl tla siseh kan feh tum rero mi a si. Sile kan caan kan peh ding i hinah hin CNO CNDF i kan AGS 2 khal a si. Cun kan spokesperson khal a si. Salai Ṭhimi in tuzan caan ah in telpi i, live ah in telpi i, kan lungawi zet i amah tikcu caan kan rak sawm ding i, tulai cu online ah khan interview tete ah khan kan hmu rero ding i si. Online pawl kha nan interview a tam tuk i kha MJ ṭheh ihsin kha a Facebook i a post mi hman kha ziang hman a tawlrel thei lo i, curuangah interview tla kha ron sup pha deuh hram uh ti tla kha hmaisa bik ah kha, a cangvai theinak dingah interview tla kha nan sup pha deuh ṭul ding ti tla kha ka ron sim ka duh i, hmaisa bik ah cun amah in khan a siaremnak le a siaherhmi tete le, tu himi Fund kan hawlnak ah ziangtluk in fund hawl a ṭul zia le fund ding maw, fund a ṭul zia tete pawl, himi kan hmunram kan thianfainak dingah le kan vanral kan pei cu ti, vanzam vanral ihsi thawk in leiral le vanral ihsin kan kilhim awk a ṭul zia tunai ah khan cinghnia pawpi kiosa lak ihsin khal kan kilhim awk a ṭul i, cuvek pawl ah hin sumpai ziangtluk a ṭul timi tete, amah nih a si herhmi tete sim ding caan kan rak, AGS 2 kan rak sawm ta hrih ding. Awle, tampi lungawinak ka nei i, tuzan hi ka aw nan thei thei ti, U Lucy? Kan thei aw. Awle, hmaisong tla um zet i Australia hi kan fundraising ah kan to tlang ding kan tinak hi rei rei zet zo nan kan hnaṭuan thawn, a phunphun thawn kan rak to tlang thei lo i tuzan hi rin lo pin, caan Pathian in peknak parah tampi lungawinak ka nei cun, Australia ummi zumtu le nau pawl, CNO CNDF a support tu pawl siseh, Australia lawng si lo, dangdang i ummi kan Chinmi pawl, CNO CNDF le CB thazaang in pek ringringnak parah kan thazaang hi nanmah nan si timi kha hmasa bik sim ka duh i, a caan caan le ramtang um ti cu kan har caan tla um, kan nuam caan tla um, asinain cimi pawl hmuahhmuah kan har caan ah tla siseh, kan dunglam ah nu le pa vek kan rinsanmi nanmah nan um timi hi kan thei tikah kan hnangamnak bik kha khami kha a si timi kha sisehla. Cun himi nanmah team rengreng kha malte lo fak lo in ka um thei lo, ziangahtile cu MJ a thawk ihsin tuni tiang a zarh tin, a zarh tin pet lo bang lo in, a sunsun zan zan ha nan ṭuannak parah, nanmah i ziang ka ti pei, nan caan ṭha, nan family thawn hmang theimi caan hmuahhmuah kha hinah khualram hrangah hna nan ṭuannak parah CNO, CNDF i ralkap pakhat tlukin kan lo ruat timi kha, hmasa, online ralkap ka ti pei si tio. Khami kha thupi tuk tikah, in ṭanpinak par le kan ṭanpi tlaknak parah tampi nan parah ka lo fak duh timi sisehla. Cun pathumnak ah, dollar 2 kan tel tikah hi pahnih a um, ziangmi si um te cu pakhat cu ground i ral do kha si ko. Ground i ral do i ground ah hna ṭuan simi lo cun pakhat cu fund hawl i nasa takin himi dollar 2 rangah support. Khami pahnih kha a thupi bikmi si. Himi pahnih a thupi zetmi pakhat platform nanmah nih in rak tuahsaknak parah ta siseh, Pathian nih thluachuah an lo pek sinsin seh. Hinakin khualram hrang ṭuan thei tu sinsin kha rak si hram uh timi kha hmasa thumhai hruai a sim ka duh i. Cule tuni kan gong sin kha Falam tundin salnak ti kha si. Kan tundin sal dingmi hi khatlam ah pakhat pahnih in ka rel duh i. Pakhatnak cu hmuh theimi tundin salnak a ṭul. Kan hmuh theimi ziangmi pawl si. Kan khua, kan ram building a siatmi pawl, lamzin siatmi pawl maw, a phunphun tundin salnak kha ve vekin pakhat lam ah hmuh theih lomi tundin salnak, kan thinlung, kan Falam timi thinlung, kan tundin salnak timi kha, tundin salnak kha visible le invisible timi pahnih kha tawi deuh in rel ka duh i. Hmasa ah tu Falam hi kan Chin i, Falam i dinhmun kha hmuh theimi kan tundin salnak kan tuah reromi pawl kha malte tarlang ka duh i. Tuah MJ mission kan tuah tikah Falam kha tu i hlanlai i kan sunsak zetmi inn pawl, lo pawl hmuahhmuah tam zet a siat i, inn hi 316 leng khi a siat. Cimi ah khi 68 hrawng hi cu lak thei nawn lo. Ka ti pei cu, a cip vanzam i kapmi ruangah ti vek hrawng khi 68 hrawng um. Cimi lakah biakinn pawl hi 10 leng khi nasa tein a siat i, cimi pawl sisehla. Cule a dang khat cu mipi inn pawl kha siatmi pawl kha si. Tu ah kha a siatmi pawl Nehemiah ti vekin kan khua kan rampi a siat zo, kan din sal pei uh timi kha kan fehpi i tu nasa tein lamzin pawl siseh, tidai pawl a siatmi pawl nasa tein hnaṭuan rero kan si. Nitin tein cawl lo bang lo, zing tho ve tein hnaṭuan, zan it hnaṭuan ti rori kha hna kan ṭuan nasa himi ah in ṭanpi dingah tla kha ka lo rak sim duh. Cule a thupi bik cu mipi an rak tlung sal tikah ziangtik tiang si kan ready ding timi kha kan target kha a si tikah mipi an tlung sal si le pakhatnak ah a thupi mi tidai um lo in um thei lo. Tidai um lo um thei lo tikah atu kannih Falam hi Khui an si kan lak, lai kan lak te cu Laiva ihsin kan lak le Thuang kan ti maw, khami Cirh ihsin kan lak cun a veng veng tete ah Cirh tete um i khami pawl ihsin tidai lak kha kan si tikah, thla nga sung rori tidai kha paih sungah um luang lo kha si tikah ni thawn em kha si tikah paih pawl hmuahhmuah kha a kuai thluh. A kuai thluh cumi ni nih a em mi a kuai thluh lawng si loin raldonak, ralmun rori kha si tikah cu bom thawn le iangmaw, iangmaw thawn kha khuasung i paih pawl hmuahhmuah cu kuai thluh vek kha si tikah khami pawl kha kan rem rero i tu Pathian zaangfahnak in Laiva tidai tla Falam kiang te ah thleng thlang i rei hlan ah khuasung thleng thei ding kha, kan beisei timi kha sisehla Thuang tidai tla kha, Vankau hrawng cu thleng zo kha vek kha si tidai hi um lo in cu milai kha um thei lo si tikah tidai kha nasa ten, remnak kan nei cule kan Falam lamzin pawl a fate mi pawl hmuahhmuah kha kauhternak tla kha tu kan tuah nasa, phiau Jesuh Khrih a ra hlan ah kha, Johan kha lamzin pawl siatmi pawl hmuah kha tuahtu ti kha ti vekin tu i mipi lut hlan ah kha lamzin ṭhat lomi pawl, lamzin fate mi pawl tla kha zatin, tu Falam khuasung i, lamzin pawl tla kan chiah nasa i nan thleng le tla cu maktara in nan rak hmu ding i, khati vekin hna kan ṭuan rero timi kha, sisehla. Cun kannih hi Falam hi Falam huap in hnaṭuan kan si i, pengtlang kan Falam peng sungah hi hrinhnam hi 12 kan um i, Zaniat, Zahau, Laizo, Tapong, Ngawn, Sim, Tlaisun, Hlawnceu, Khualsim, Lianhrin, Hualngo, Sunthla ti 12 kha kan um tikah khami pawl kha ziangtin si ukchuk i kan feh ding timi kha a thupi zet. Ziangtile cu, rampi pakhat i a thupi bikmi cu ukchuk i mandaing pathum a um i, ukchuk i mandaing ziangtin si ram kan uk ding timi. Cun pahnihnak ah ziangtin si, taya sin yi kan ti tu mitu i kanmah, kan naupa Va Sui San tla kha taya i mandaing a ṭuan rero kha a si. Khami taya i mandaing a thupi zet. Cia pathumnak ah upare piu i mandaing timi a thupi. Himi pathum hi, asuya kan timi, cozah kan timi i a thupi bikmi a si. Cumi ah, kannih kha tuah uknak, ukchuk i mandaing kha himi phun 12, miphun phun 12 thawn feh kan si tikah, ziangtin si tu ah hlanlai vek ihsin central pi sin va uk i, khatin khatin ti si lo in tu kha cu bottom up federal kha kan duh tikah, ziangtin si kan feh ding timi kha nasa ten tu kha kan to i, pinya sin pawl thawn siseh, kanmah sian upa thawn siseh, mipi thawn siseh, ziangtin si kan feh ding timi kha nasa ten kan tuah rero lai. Cumi kha Falam kan ting ihsin, himi zat caan kha kan pek awk i, cumi caan sungah kha khami pawl constitution kha suai tuah rero lai a si. Cule ukchuk i sani ta ziangti vek pungsan hrawng ihsin, feh sehla ti kan ruat tikah khimi ciacia kan feh ding timi kha cu si lo nain tabua ah Falam Council maw, ale man Falam Administration, yang yang maw, Council maw, Committee maw, i pakhat khat a um ning i, cumi tangah kha local government kha a um ning. Local government kan ti tikah a miphun zawng ihsin kan feh ding maw, ṭong a bang deuhmi, ka ti pei cu ti, ṭong a bang, bata zaga, yinci hmuh a bangmi pawl kha pakhat in local government kan feh ding i, cumi kha one local government kan ti ding maw? Nan lolo si cu kan ruat thei na cu miphun phun 12 kan um ruah local government 12 um ti kha ruat ko ula. Local government 12 kha um na, mah tla Khualsim ni tla Khualsim, amah i local government ten kha feh ding i, cumi local government tangah kha ziang mi si um ding te cu area um ding. Tu kan, Zahau ram ah si le cu, nan thei ko, Zahau tlangtuan si le cu, tu ziang mi si Lenliam, Laisung, Lairal, cule, khimi, Tairon area ti vek kha a um area tete kha, cumi kha local government tang area kha, amai area ta pathum um fekfek ti kha um lo, amai tu Zanniat tlangtuan ah si le cu, ziang mi si ti le cu Ngalsip area a um, Suangdawn area a um, Thangpawl area a um, cumi area pathum kom ihsin, one local government tin kha, khavek pungsan maw kan feh ding timi kha tu kha nasa ten kan ruat i, myone ukchuk i kha a um ding, cumi tangah local government kha a um ding, cumi local government tangah area ti kha a um ding, cumi area tangah ziang mi si um ding cu village khua pawl kha a um ding i, netabik i aana a tum bik neitu cu ziang mi si te cu khua kha a si ding. Ziangte kan feh duhmi cu bottom up federal kan ti ruangah himi Falam Administration Council pi kha thu a neitu si loin village song kha thu a neitu si ding i, himi ihsin mipi pawl au aw kha tin kha tanglam ihsin parlam ah feh ding timi kha, kan fehpi rero i ukchuk i kha, cumi kha Falam huap ukchuk i tu kha cu Falam peng hmuahhmuah kha kanmah kut sungah Pathian nih mipi kut sungah in pek zo tikah cumi huap ihsin a zo hrin hnam man thleidan nei lo ihsin bangran ten, sipuai ah tla siseh, luhkhuin yi ngah dingmi hmuah tla siseh ngah thei ding kha cumi ukchuk i kha tu kha feh dingin kan tuah rero. Cumi kha ukchuk i man kan fehpi rero mi a si. Nain tu ah kan run thei hrih maw ti cu run thei hrih lo. A thla kha tahṭhimnak ah MJ kan lak ihsin thlaruknak ah kha himi kha kan din ding, lo ma thlalinak kan din ding ti vekin kha caan kha kan tuah awk i a rei hlan ah himi ukchuk i tla kha, peng huap in ukchuk i tla kan run ding timi kha pakhatnak a si sehla. Cun pahnihnak ah, tuya sing i man nai kan timi, tla judiciary tla kha tu mitu i secretary tla me thei Falam peng i ummi hmuahhmuah thuhla pawl hmuahhmuah tla siseh, dun le dan ṭha ten kan nei i kanmah suya cozah kan si zo ruah kanmah hnenah kha, sim men sa cu mading hmu ti vek tiang hman kha kan hnenah tia sin rero kan si. Cumi tia sin yi ah kha pahnih in kan feh. Yatta tia sin yi, cule kanmah ralkap tia sin yi timi kha pahnih a um i khatin kha, tia sin man nai ta kha feh rero kan si timi si sehla. Cun hnetabik ah cumi, upadi piu yi man nai kan timi constitution tu kan suai rero mi tla upadi piu yi man nai kha si ko i cumi upadi piu yi man nai tla kha a rei hlan ah kanmah Falam hrangah constitution ṭha ten a pawt ding timi kha, khami kha si sehla. Cule service kan nei, service hi, kanmah, CNO nih pengpi huap in service kan pekmi pawl hi, mi pawl si cu pakhatnak ah health. Cemai nasa ten kan tuaitu, Seba Lucy Mawi tla mi ICA thawn tla hna kan ṭuan tlang, kanmah peng sungah hospital tla pahnih kan nei, amah ICA nih pakhat khimi tuahmi, cule kanmah tu khuasung lam ka ti pei cu ti hospital tla kha nasa ten tuah kan tum. Cule fixed clinic kan ti, clinic pawl kha tu khuatin, sikhan a um theinak dingah a huap deuhmi khua pawl ah kha sikhan kan ret i fixed clinic kan ti. Khami clinic te kha panga, a hlan ah cu 10 lai kan nei, cu tu hnu ah cu panga an kan tuah i nauṭhat pasarih kha kan ong tum lai. I kanmah Falam huap in himi pengpi a ummi ah fixed clinic kha a zaten 15 hrawng kha 2025, 2026 ah tu kan tummi a si. Cemai, ya tile kan mipi, kan Falam peng mipi an harhdam a ṭul. Tu vek caan ah government le, kanmah kan si zo tikah health ka ṭha ten kan run thei tumi cu operation tiang hman tuah theimi tla Pathian nih in pek i, cai lu um zetmi cu Falam silungpi hi van zambum le thlak hi nasa tak a siat ko dan thilri ṭha tam sawn cu kan kut sungah thleng timi te tla kha, mipi nih kha nan theih, ṭul ding ruangah cumi tla kan kut sungah um i operation ṭha ten tuah thei dingmi doctor pawl surgery pawl tla kan nei i khatin kha Falam pengpi Cemai tla kha, nasa ten ṭuanvo, kan lak rero a si timi si la. Cule education tla cu khimi, yang ka ti pei, hlan ah kha nasa ten hna an ṭuan i, tlawng tla cu, 700 le ti lai kha kan nei. I, asinain MJ a rak um hnu sin malte, tlawng ti vek tla kha an phit deuh i, tu kha tlawng ti vek tla ong sal ding kha kan tum sal lala i, pengpi huap ihsin, NUG thawn chik ihsin, tlawng tla kha nasa ten ong kan tum cu humanitarian lam tla siseh, khimi, raltlan pawl tampi an um Falam ihsin Hakha lam ah raltlan siseh, cule a phunphun, tu khua min cu ka sim ding i a mawi lo ruangah kha, khami ah khua tete raltlan mi pawl tla siseh, cu ka tu i ICA thawn tla siseh, a dangdang NGO, INGO pawl thawn hna ṭuan tlang in mipi pawl, fur lak a si ruangah ti, muka ti vek pawl, a phunphun ṭulmi pawl kha, humanitarian hnaṭuannak ah tla nasa ten, kan ṭuan rero a si timi te kha, a tlangpi thu in hmuh theimi kan ṭuan rero mi pawl kha si le kannih Falam cu na thei vek lamzin min zet ringring mi kha si. Khami lamzin min mi pawl tla kha Pathian zaangfahnak in tu kha kan tuah rero i, kanmah Falam pengpi nasa ten Rih zin tla siseh, cun Vuibula ihsin himi, valam a rami zin, cule, var ihsin khi Taingen zin, khi pawl tiang zaten kha kanmah kut sungah tu ah kha um thluh tikah himi pawl hmuahhmuah lei a min si le tla seh, lamzin a siat si le tla seh, nasa ten, hnaṭuan ding kha ṭuanvo kan nei i, tu kha khami tiang kha, hna kan ṭuan rero timi kha mipi nih kan thei dingah sisehla. Cumi ruangah himi pawl kan ṭuan theinak dingah cu a ṭulmi cu sum le pai kha a ṭul rori kha si, sum le pai lo in ṭuan theih kha a si lo i, online i an rel vekin CNO CNDF pawl cu bing an zuar e, bang ia, bang ia an ti. Kannih kha bing zuar ihsin hnaṭuan kan si lo tikah sum le pai kha nanmah mipi nih in pek lo len cu sum le pai kha kan nei lo. Curuangah mipi nih sum le pai nasa tak tein kan Falam ṭhansonak ding le kan Falam tundin sal dingah tangka in suah a ṭul, kan ṭangtlang a ṭul timi kha hmuh theimi, kan tundin salmi a ṭulmi pawl kha sisehla. Cun hmuh thei lomi kan ti rero i mi tu hneta lo ah dah cu kan rel sal dingah tawite ka rel duhmi cu mino pawl tu hi kanmah kan Falam tundin caan a si. Tu vek tluk i golden chance an ti. Tu vek tluk i caan ṭha sunglawi hi kan nei lo. A hlanah kan ram, kan khua, kan ram, kan pu le pa san lai ah miuhting ceihpuai ti vek hi an si sa si lai ah tla an kaa sungin tla suak dah mi si lo. An ting tla an ting thei hrih lo. Thazaang um lo. Nain Pathian i zaangfahnak in tu na ṭhawng na sa ṭit ah kum li te kan si lai nain kan CB komkhawmnak le mahamik komkhawmnak ruang ihsin Falam pi kha lai ah seat pakhat pi ummi kha Pathian in tingter i kan kut sungah thleng zo. I hlanlai hmuahhmuah ah kan Laitlang, kan Chin, kan Falam hi kan kut sungah a um a bang nain kanmah ta si ngai lo cu mi nih in uk cu a zozo nih maw in uk nain tu kha cu kanmah kut sung rori ah Pathian in pek i kanmah nih kan uk a caan a si. I curuangah tu vek caan ah thupi zetmi cu kanmah san ah ka ti pei cu Falam tla cu thu zozo awla inn hlang ti vek hi tam tuk cu mi inn hlang maw inn nei lo, harsa zet in ummi pawl kha vek tla cu tu kan san ah tla cu um nawn lo ding. I Falam ram a kau tuk, Falam mi a simi hmuahhmuah nih inn lo kan nei thluh ding. Khami kha kan i CNO CNDF cu kan fehpi mi si. Inn mah khua le ram rori Chin mi si i Falam ram rori a ummi inn le lo nei lo ti tla cu a cang thei lo mi si. Curuangah hi vek mipi i a ṭul zetmi inn le lo tla kan i CNO CNDF kan hruai ah cu ṭha ten mipi inn kan pek ding, mipi lo kan pek ding. Zo vek a si le tla Falam identity a neitu kha cu inn le lo tla siseh, Chin mi a si cu Chin ram ah inn le lo a nei fehfeh ding timi kha cuvek pawl tla siseh kan feh tum rero mi a si. Cuvek thotho in kan Falam rampi a kau tuk i tlawng ṭha ṭha maw, kimi sizung ṭha ṭha sak theimi hmun pawl a um. Curuangah NGO pawl, kimi kan lo sawm. Kanmah hi Falam ram ah, kanmah Falam khua ah sizung tum pipi siseh, tlawng ṭha ṭha tla rak sak dingah kan lo sawm a si. Tu kei ka tlawngkainak khi ka tong cu sauna malte ka bet lo lo ding i ka tlawngkainak khi Baguio a si, Philippines si, Tlangpar khua a si. I an education mi udaw ti rori an ko mi si, tlawng ṭha ṭha maw, mi tu i Van Sui San i sim vekin kan khua kan ram ah sui a suak lo, ngun a suak lo, asinain minung a suak, minung a suak hnu cu minung ṭha kha kan suah a ṭul. Curuangah tundin salnak kan timi ah Falam mi pawl, mifim mithiam tampi hlanlai ah 1906 ah Laitlang ah hman hmasa bik tlawng umnak si kanmah Falam hi. Cule Chiang Mai lam ah 1915 ah hmasa bik sizung a umnak hmun a si. Curuangah fimthiamnak ah tla siseh hmasa bik a fehmi pawl i tuni ah ṭhaten fimthiamnak tla hmasa ten kan tuah ṭul i kanmah Falam peng sungah tlawng ṭha ṭha siseh, harhdamnak rangah sizung ṭha ṭha tla siseh, nasa ten mino pawl i kan tuah caan a si. Curuangah tu ah Australia ummi mino pawl siseh, Pathian nih Laimi a lo tisannak hi a um. Kan harsa tuk ruangah Australia kan thleng, US kan thleng, asinain US, Australia kumkhua um ding Pathian nih an lo ret lo timi kan thinlung ah nan tung sal ṭul. Kan Bible sungah kan hmuh kha, Nehemiah kha a Jerusalem temple pi a siat, Jerusalem hruangpi a siat tikah a umnak nei ah ihsin a va tlung i Jerusalem temple pi a va sak timi kha kan hmuh kha te. Curuangah tu US ummi mino pawl, mifim mithiam pawl kan lo ṭul, tu hi kan lo ṭul bikmi caan a si. I nan fim nan thiamnak kha kan Falam hrangah, kan Chin hrangah rak hmang thlang uh. Rak tlung thlang uh, kan Falam pi kan din sal ding, kan Falam pi ṭha ten hmasa bik tlawng ṭha ṭha neinak hmasa bik kan si. Sizung ṭha ṭha. Kami tu i 1915 tu OPD kan timi hmai ah coh dai khi um i. Cimi ah khi rak zoh awla. Ziangmi si an ngan ti le cu, himi sizung cu Kale Kabaw, Lusei Hill, Kale Kabaw siseh, Lusei Hill siseh, Chin pumpuluk hmuahhmuah i sizung, a huapmi sizung a si tiin nganmi cauk lai khi a um ning. Khami vek tluk ihsin Laitlangpi huap, Lusei Hill tiang man huap, Kale Kabaw man va huap i sizungpi hmasa bik ihsin 1915 ihsin a um cia zomi kan khuapi ah hmasa ten hinak ihsin a ṭhangso sinsin i fimthiamnak ah siseh, harhdamnak ah tla siseh, sipuai lam ah siseh, a phunphun ihsin kan fehsal theinak dingah mino pawl kan zaten ṭuanvo kan nei a si. Curuangah kan khua kan ram a rak kir sal uh, tundin sal caan a si. Tundin sal kan ti ruangah hmuh theihmi lawng a si, hmuh theih lomi kan thinlung siseh, khami pawl tundin salnak dingah tu hi a caan ṭha bik a si timi kha malte ka lo forh duh. Ka ṭong a sau pang le ngaithiam, lungawi.